Falam FM thazaang a ra petu duhdawtmi nu le pa le nau pawl, Falam FM ihsin nan kutnem ka lo kai sal. Keimah cu Mai Van Nei Par ka si. Tuih ka ngaitlang dingmi cu Sayama ih kutnemte timi thulu a si ding. Sayama ih kutnemte. Nikhat cu tlawng pakhat ih lungawi thusim ni a nai thlang. Hi ni hi mi zokhal ih hngakhlap zetmi ni sunglawi a si. Curuangah an sayama cun a tlawngta pawl cu, "Ziangtin lungawi thu nan sim ding, ziangmi nan tuah ding timi zuk a si lo le ca thawn nan rak ngan cio pei," tiah a fial hai. Tlawngta pawl cu mah duhmi an ngan cio. Mihrek cun arsa BBQ kan tuah ding, sangreu thawte kan kiau ding, zan kan meng ding, wai kan in ding, laksawng kan pe aw ding ti vekin a phunphun ruahnak an suah cio. Anmah lakah midang pawl kom ngam cuca lo, ṭong tuk lem lo, ningzak nei zet tlawngta pakhat Lili cun lamdang zetin minung kut cu a thiam thei tawkin a suai. Midang cun Lili ih zuk suaimi cu lothlopa ih kut a si ding, tlakrawh dawltu ih kut a si ding, misual kaitu palik kut a si ding tiah an hmuh dan le an ruah dan suah in an el aw celcel. An sayama cun Lili ih zuk suaimi cu a zoh ih mak a ti takin, "Lili, zo ih kut saw na suai, in sim thei pei maw?" tiah a ti tikah Lili cu a ding lohli ih, "Ka zuk suaimi hi zo dang kut hman a si lo, sayama nangmah kut a si. Hihi nan hnenah ka lungawi thusimnak a si," tiah a ti. Sayama cu a lungawi ngaingai. A liamcia caan ih Lili zianghman a theih thei lo, a thiam thei lo lai ah a kut la in cafung kaih dan a zirh, cangan a zirh, midang lak a tel ngam lo tikah a kut kai in a telpi. Tivek pawl cu sayama ih mitthlam ah pakhat hnu pakhat video zoh bangin a hung cuang vivo. Cuih a tontehmi pawl cun sayama cu a ninghang maw, a lungawi tuk maw, a mitthli vangrial ruah bang a sur ih lengah a suak. Hi Lili ih zuk suaimi hi lungawi thusimnak menmen a si lo. Zirhtu in a zirhnak, nu le pa in fate a kilkhawinak, rualpi ṭha in an nel awk zia langternak, leitlun ih Lili vek minung pawl hrang ziang sullam a nei ti a langtertu a si. "Ka lungawi," tiah ka in na sim thiam lo tla a si thei men. Asinain na rak bawm dahnak kutnemte cu ziangtik hmanah an theihngilh dah lo ding. A cemter ngaisaktu nan zate parah lungawi.